Halo kawan-kawan semua, dimanapun kalian berada, jumpa lagi bersama saya di sini, Pandit Kalem. Nah, oke kawan-kawan semua, seperti biasa, kali ini saya mau mukbang sederhana lagi ya. Nah, di sini ada nasi putih, ada nugget ikan ya, untuk es krim unik ya. Juga di sini ada sambal mata khas Bali ya. Ini pedas banget kawan. Ini juga ada kalau di Bali namanya jukut kentang sama isi ayam ya. Nah, oke kawan-kawan, nggak usah lama-lama, tapi sebelum makan tidak lupa untuk berdoa dulu ya. Doa dimulai. Minum dulu kawan, biar nggak seret. Nah, oke kawan-kawan, situasinya di sini lagi hujan ya, di luar lagi hujan gerimis, pas banget nih, lagi lapar. Sore-sore gini lagi lapar, hujan-hujan. Aku di sini aja. Oke kawan-kawan, kita coba dari ini dulu nuggetnya. Saya mau makan pakai kuah ya. Ini ada kentang yang direbus. Coba lagi nuggetnya, ini enak banget. Nugget ikannya. Ini jeput kentang enak banget, bumbu lengkap. Ini ada ayamnya juga.
tambah kuah lagi. Wow. Sambalnya ini pedas banget kawan. Udah kenyang banget kawan. Ini sisanya nanti saya makan ya. Nanti malam saya makan lagi. Oke kawan-kawan semua dimanapun kalian berada, terima kasih sudah nonton video saya mukbang sederhana dari Pandai Kalem. Seperti biasa jangan lupa untuk selalu dukung dengan cara like, komen, dan subscribe.